Maupay nga kulop ha iyo, tay. Kadi, upod man imo anak, aminin mapaturi. Maupay po nga kulop ha imo, Mayor. Kung adigad na kaupod ang akon anak, kay nakabati kami hanimo panawagan niyo nga magkahatag kamang kunahin ayuda ang mapaturi, ang mga piyos nga mapaturi. 18 anyos paibaw ang akon paprenyo. Maupay kay na kaabot ha iyo ang akon panawagan nga ang mapaturi nga 18 ti paibaw may dako ayuda nga igahatag nga nagkakantidad ng 10,000. Nice. Maupay kay nagsinanhi ka mo. Kay nadiringanin pagpaturi unta kay pero giningan nyo ko lain ninyo ang 10,000 nga inyo ayuda. Salamat naman kay nakaabot ha iyon akon panawagan nga may ayuda akong igahatag nga ang mapaturi magkakaada ayuda nga nagkakantidad ng 10,000. Maupay kay nagsingan kay mo para mag-atiman hini nga agod kuanan naton kuan niyo pero tibuayan na lang ngayon namon ang ayuda niyo. Total mapaturo naman na ini nga akong anak nga magkakaayo kada man hiniahin ayuda nga 10,000. Mapaupod na lang ang luwat ako Mayor, mapaturo na lang kay ang luwat. Diri ka pa ngayon kuan. Diri ka pa ngayon initay hintori. Ginupdan mo ang imo anak kay piyos ka paliwat. Kasabot ko ang imo anak laan imo patutorian amo nga kumanhi ka. Kasabot ko nga ginupdan mo lahiya. Pati ngayon ikaw magpapaturi kaliwat. Oo, kay senior citizen na ako pero kinahanglan ko magpaturi. Okay, hala, susugarong ko na lang ini. Dara kay senior citizens ka naman, aayudahan ta nala ikaw, dudublihon ko nala an kuan, an akon ayuda nga 10,000, himuon ko na lang nga 20,000. Wan imo anak, kay 18, amo ang 10,000. Ikaw kay senior citizen ka na nga, piyos ka pa man nga ni, ngayon, babaintihon ko na lang ayuda. Ngayon, Mayor, agi daw, salamat, Mayor. 20,000 daw ako niya na, Mayor, ngayon. Oo, may problema. Sige, maupay, ito nga, imo ginubuhat. Kung kailan, ano ito, tay? Natindog.